أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد، قال firman Allah subhanahu wa ta'ala: a'udzu billahi minasyaitonir rajim, jazaa'an bima kanu ya'malun, yakni adalah balas segala isi syurga dengan sebab barang perbuatan dan amal mereka itu. Surah As-Sajdah ayat 17. Dan lagi firman Allah subhanahu wa ta'ala: a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ya'lamu ma taksibun, yakni dan mengetahui Allah subhanahu wa ta'ala akan barang yang kamu usahakan dia. Surah Al-An'am ayat 3. Dan lagi setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa sekali-kali hamba tiada beroleh kebajikan daripada berbuat taat, dan tiada beroleh kejahatan daripada maksiat. Tetapi khair dan syar dan taat dan maksiat bagi Allah subhanahu wa ta'ala jua, dan adalah ia putus asa daripada rahmat Allah. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur, kerana menyalahi beberapa nas Al-Quran dan hadis dan ijma'. Firman Allah subhanahu wa ta'ala: a'udzu billahi minasyaitonir rajim, la taqnatu min rahmatillah, yakni janganlah kamu putus asa daripada rahmat Allah. Rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Dan setengah mereka itu dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa tiada beroleh pahala dan siksa daripada berbuat kebajikan dan kejahatan. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur, kerana firman Allah subhanahu wa ta'ala: a'udzu billahi minasyaitonir rajim, faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. yakni barang siapa berbuat kebajikan, qadar sezarah dilihatnya akan dia, dan barang siapa berbuat kejahatan, qadar sezarah jua pun dilihatnya akan dia. Surah Al-Zalzalah ayat 78, 7 hingga 8. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa tafakkur itu terutama daripada berbuat ibadat.
yakni padahal mengambil dalil mereka itu dengan hadis ini. Tafakkaru sa'atan khairum min ibadati sab'ina sanah. Yakni tafakur seketika itu terlebih baik daripada berbuat ibadat 70 tahun. Disangkanya bahawa murad daripada ibadat itu ibadat fardu jua. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur. Sebab dilebihkan sunat daripada fardu. Adapun murad daripada ibadat yang pada hadis itu iaitu ibadat sunat jua, yakni tafakur sa'atan yang hasil di dalamnya ma'rifah dan taubat. Dan ibrah itu terlebih baik daripada ibadat sunat 70 tahun dan tiada di dalamnya demikian itu. Kemudian kata musannif dan setengah mereka itu. Okey, kita sambung lagi pengajian kita, perbincangan kita dalam kajian kitab kita ini merujuk kepada Jabariyah, rujuk kepada kelompok pemikiran, i'tiqad, macam-macam istilah yang disandarkan, akidah Jabariyah. Dalam pengajian kita pada kitab lain, kita sudah jelas sangat tentang Jabariyah, ya. Nah, pada sisi kitab ini kita sekali lagi dijumpa, ya, belum selesai kita tentang Jabariyah. Dan paling mustahak Jabariyah, pengajian kita tentang Jabariyah melalui kitab ini adalah dasarnya Jabariyah itu, ya. Jadi walita harap kita ingat dan faham dasarnya Jabariyah. Nah, jadi kita minta Atul cerita apa dasarnya Jabariyah. Atul kita mau ubat kepalanya, kasih hilang dia punya pening-pening itu, jadi kita tanya-tanya saja. Atul. Manusia hanya menjalankan apa yang ditetapkan oleh Allah SWT. Ada sedikit penerangan kah? Macam mana itu? Maksud manusia, menurut Jabariyah, manusia hanya menjalankan apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Penerangannya macam mana? Menurut yang kau faham. Melainkan kau tidak faham. Jabariyah menafikan usaha ikhtiar bagi manusia, bagi hamba, bagi makhluk. Okey? Nah, sekurang-kurangnya. Jadi dia mengatakan bahawa dalam pemikirannya, dalam akidahnya bahawa semuanya dari Allah. Semuanya dari Allah, datang dari Allah, dan semuanya kembali kepada Allah. Begitu maksudnya. Jadi makhluk ini tidak ada kena-mengena apapun. Nah, terkait kita manusia, manusia tidak kena mengena apapun. Tidak terikat dengan apapun, tidak terkait dengan apapun. Jadi kalau yang berlaku itu berupa kesalahan, nah, kesalahan pada sisi Allah, tapi hakikatnya bukan kesalahan, kerana Allah yang melakukan. Oh, gitu dia. Kan? Nah, kalau yang berlaku itu kebaikan, nah itu pun pada sisi Allah, kerana hakikatnya Allah yang melakukan itu. Jadi kita tidak terkait dengan apapun. Jika tidak terkait dengan apapun, berarti kita tidak terkait dengan pahala dan dosa. Apabila tidak terkait dengan pahala dan dosa, maka tidak terkait dengan syurga dan neraka. Begitulah seterusnya. Sehingga akhirnya kelompok-kelompok ini berdasarkan kepada dasar akidah mereka itu, ya, mereka menafikan dosa pahala, mereka menafikan syurga neraka, dan mereka menafikan amal baik dan amal buruk itu sendiri. Faham tak? Nah, tidak ada amal yang namanya buruk, semuanya baik. Berzina itu pun baik, minum arak itu pun baik. Kau minum arak sampai pening, kau jatuh longkang, jatuh parit, itu pun baik. Jadi kelihatannya sama-sama mirip dengan ahli sunnah wal jamaah itu kan. Nah, jika ahli sunnah wal jamaah
Sakit itu baik, sihat itu baik, kan? Susah itu baik, senang pun baik. Alhamdulillah semuanya. Nah itu pada sisi itu. Tetapi Jabariyah ini semua sisi. Zina pun baik. Nah, kalau zina pun baik, payah bagi kita orang lelaki. Bukan orang lelaki saja, orang perempuan lagi kuat berzina, kau tahukah? Ya betul, Mbak. Sebab itu zina datang dari perempuan. Kau paham itu, Jul? Aku mau cakap itu dulu, Mbak. Malam ini. Bini tidak ada. Dia demam sudah. Sebab itu Allah ambil hikmah tafsir ya. Sebab itu Allah merakamkan perihal zina di dalam Al-Quran dengan az-zaniyatu waz-zani. Allah menyebut penzina perempuan dulu, waz-zani penzina lelaki. Pertama, kerana punca sampai kepada zina itu adalah pendedahan diri oleh kaum perempuan. Faham tak itu? Itu yang pertama. Nah yang kedua, sisi-sisi lain, jika si perempuan sudah merasakan zina, faham tak? Sudah pernah merasakan persetubuhan dan sebagainya, nah mereka cenderung saja untuk melakukan zina. Faham itu? Nah sebab itu kita orang lelaki jangan mendekati perempuan kemudian mendatangkan mukaddimah zina, karena kecenderungan mereka kepada zina itu 9 kali lebih daripada seorang lelaki. Faham tak? Nah itu. Faham, Jul? Nah kau cium dia sekali saja, kau cium pipinya gitu kan, pipi kah, sini kah? Nah kalau ku cium di sini saja, tahukah? Jul, ini kami sembang kami ya, kau jangan campur. Faham rantau? Nah, kau cium dia sekali, kemudian kau tidak peduli, dia akan cari, dia maukan orang menciumnya begitu lagi, tahu tak? Nah, itu perempuan. Nah, ini bukan statement kita, bukan kenyataan para ulama kita saja. Kajian pun menunjukkan begitu. Nah, sebab itu apalagi kalau sampai melakukan hal-hal yang terlarang gitu kan. Nah, mereka cenderung untuk melakukan hal itu terus. Nah, bayangkan kita rusakkan satu orang misi. Nah, kemudian kita pun jadi labai semula, pakai serban, labai semula begitu. Nah, dia bagaimana? Si perempuan itu bagaimana? Faham tak? Nah, itu masalahnya. Ya, sebab itulah dikatakan ar-rijal qawwamuna 'alan nisa. Lelaki, nah dia penjaga, pemelihara perempuan. Nah, termasuk pemelihara itu jaga dalam hal-hal begitu. Ya, jangan apa ya, dia tersentuh kemudian dia nanti suka disentuh. Faham tak? Nah, itu isunya. Ya. Jadi kalau kau sentuh seorang mizi, nah lebih bagus kau menikah dengan dia. Nah, Walid, saya bukan sentuh dia saja, si dia itu, si dia ini, si dia itu. Kau menikah saja semuanya mizi, bukan susah. Duit tiada, Walid. Nah, itu cerita duit kau pandai-pandai. Duit itu cerita teknikal saja kan. Duit itu teknikal saja. Kau pandai-pandai runding-runding, bincang-bincang gitu. Betul kan, mizi? Orang perempuan ni kalau dia mau kita senang saja. Tapi kalau dia mau kita, kemudian dia minta duit daripada kita banyak-banyak, nah itu bukan dia mau kita saja, duit kita pun dia mau, semua dia mau, mati bagi dia begitu kan. Nah, saja kita bagi sedikit tazkirah berkaitan dengan apa ya? Nah, tiba-tiba kita boleh keluarkan cerita itu. Kenapa? Tentang zina tadi kan. Tentang Jabariyah ini sampai ke peringkat zina itu pun bagus. Nah, seolahnya begitu pegangan mereka. Nah, kalau zina bagus berarti mencuri, bunuh orang semuanya bagus. Faham tak? Nah, jadi satu sisi ya, kita melihat sebagai hal negatif yang kita tidak akan dekati, kita tidak mau dekati, betul. Tapi dari sisi ilmunya nampak di sana Jabariyah itu ada
turunnya pemikiran Khawarij. Betul? Okey. Terus. Jadi kita malam-malam ini kita terus dengan firman Allah Subhanahu wa taala surah As-Sajdah ayat 17 saja. Hakikatnya firman Allah ini didatangkan oleh musannif pada menjelaskan tentang apa ya? Pada menjelaskan tentang usaha, tentang ikhtiar, gitu kan? Tentang usaha ikhtiar daripada sisi hamba, yang mana dinafikan oleh kelompok Jabariyah ini. Itu satu hal. Kemudian ayat ini juga didatangkan untuk menafikan faham Jabariyah, fahaman pemikiran Jabariyah tentang Allah melakukan kejahatan, ya, pada paragraf yang di atas itu. Jadi kita baca sendiri saja, Walid tidak perlu ulang. Nah, Walid sebutkan bahawa ayat yang didatangkan ini, surah As-Sajdah ayat 17 yang didatangkan ini, pada menjelaskan dan menafikan pemikiran Jabariyah tersebut. Ya. Jadi maksud ayat ini, auzubillahi minasyaitonir rajim, jazaa'an bima kanu ya'malun, maksudnya adalah balas segala isi syurga dengan sebab barang perbuatan dan amal mereka itu. Nah, ini berarti amal perbuatan kita, segala amal perbuatan. Amal perbuatan itu terjemahan daripada tafsiran daripada usaha ikhtiar. Ya. Nah, kalau kita sebut usaha ikhtiar, apa itu usaha ikhtiar? Nah, itu adalah amal perbuatan. Kerana namanya usaha ikhtiar, namanya hal jasmaniah itu terkait langsung dengan jasmaniah. Begitu. Okey. Jadi jelasnya ayat tersebut menunjukkan Allah membalas dengan syurga. Ya, Allah membalas dengan syurga atas amal perbuatan yang baik. Dan nanti Allah SWT membalas dengan neraka pada ayat yang lain atas amal perbuatan yang buruk, amal perbuatan yang jahat, amal perbuatan yang keji. Nah, itu adalah gambarannya yang menunjukkan bahawa usaha ikhtiar itu, ya, hidup kita ini, manusia ini, hamba ini terkait rapat dengan usaha ikhtiar. Betul? Ya. Gambaran bahawa manusia khususnya terkait rapat dengan usaha dan ikhtiar. Nah, ayat Allah SWT tersebut. Jadi bagaimana Jabariyah datangnya menafikan, ya, seolah-olah tidak ada usaha ikhtiar pada sisi hamba, pada pihak makhluknya. Nah, jadi kerana itulah para ulama Ahlussunnah wal Jamaah, ya, mentahqiqkan bahawa i'tiqad itu kufur. I'tiqad seperti itu boleh menyebabkan jadi kafir. Ya, na'udzubillah min dzalik. Kemudian kata musannif, nah, didatangkan lagi satu firman Allah Subhanahu wa taala surah Al-An'am ayat 3, wa ya'lamu ma taksibun, dan mengetahui Allah taala akan barang yang kamu usahakan dia. Ini ayat itu menunjukkan atau memberitahu kita bahawa Allah Maha tahu apa saja yang kita amalkan, apa saja yang kita lakukan, sama ada terang nyata ataupun tersembunyi. Ya, terang nyata ataupun tersembunyi. Kerana amal manusia itu ada kalanya terang nyata, ada kalanya tersembunyi. Ya, yang namanya baik itu dia mau terang nyata, yang namanya jahat itu dia sembunyi-sembunyikan. Nah, itu tabiatnya manusia. Nah, sama ada terang nyata ataupun tersembunyi, sama ada jelas ataupun dalam gelap atau apa saja, nah, Allah Subhanahu wa taala Maha tahu. Nah, ayat ini langsung tidak langsung untuk menunjukkan kepada kita bahawa fahaman, pemikiran, akidah Jabariyah yang telah kita bincangkan itu adalah terbatal, ya, adalah tidak sah, adalah tidak munasabah, ya, tidak mungkin. Itu kan? Nah, okey. Kemudian kata musannif, dan lagi setengah mereka itu ai Jabariyah adalah i'tiqadnya, ai pegangannya, bahawa sekali-kali hamba tiada beroleh kebajikan, sekali-kali hamba tiada beroleh kebajikan daripada berbuat taat. Nah, sekali-kali
bermaksud tidak sama sekali. Ya. Tidak sama sekali itu bermaksud selama-lamanya. Jadi hamba selama-lamanya tidak mendapat kebajikan apapun daripada berbuat taat. Nah, itu ayat mudahnya. Nah, kau buat taat, kau buat ketaatan, kau lakukan, kau amalkan ketaatan apapun, ya, nah, tidak menjadi kebajikan. Tidak ada kebajikan di sana. Bahasanya begitu. Kebajikan itu kemudian baru menjadi pahala. Ya, kadang-kadang orang kita selalu menterjemahkan pahala dulu. Ya, lazimnya orang kita menterjemahkan pahala dulu baru kebajikan. Tapi dari sudut disiplin, kebajikan dulu baru pahala. Ya. Nah, sebab itu kita tidak boleh buat pahala, kan? Kadang-kadang orang ni salah cakap. Mudah-mudahan Allah mengampunkan. Jom kita buat pahala, jom kita buat pahala. Itu cakapnya. Jadi cakap itu tidak langsung salah, tahu tak? Kan? Cumanya nilai salah itu mungkin ulama tidak perdebatkan dia, tidak perbincangkan dia. Tetapi salah dari sudut, kalau kita bercakap untuk membina manusia, menginsankan manusia, membina manusia, nah di sana ada kesalahan. Ya, nah buktinya nanti manusia akan bercakap macam itu, buat pahala, cari pahala, macam-macam. Nah, bulan puasa semua orang mau buat pahala. Lepas bulan puasa habis sudah. Itu contoh, mulai. Nah, sebab itu yang betulnya adalah kebajikan. Ada yang betulnya. Ya? Kalau ikut rentetan Walid Belajar, ini cerita Walid Belajar. Jarang kita jumpa dalam kitab. Strukturnya kebaikan dulu. Kemudian dari kebaikan ini jadi kebajikan. Kemudian dari kebajikan ini baru jadi pahala. Okey? Dan seterusnya mau jadi apa? Itu hak Allah SWT. Jadi susunannya begini. Ya. Ini hak Allah. Ya, ini hak hamba. Hak hamba, betul. Susunannya. Jadi hak hamba melakukan kebaikan, ya. Daripada kebaikan itu dijadikan kebajikan. Apa yang mempengaruhi terjadi kebajikan itu niat. Ya. Yang mempengaruhi terjadinya kebajikan itulah niat. Masih lagi di posisi hamba. Faham tak? Nah, Mimi, kau mau buat kebaikan. Nah, kau pun buat baik. Baik yang kau buat itu nanti jadi kebajikan atau tidak, itu berdasarkan kau pada kau punya niat. Faham tak? Nah, kalau niat kau lillahi rabbil alamin, nah betul terus, nah jadi dia kebajikan. Jadi itu sisi kita hamba. Nanti di sisi Allah, Allah yang menukarkan hal itu menjadi pahala. Faham tak? Nah, kemudian setelah pahala itu nanti mau jadi apa? Pahala jadi syurga, jadi bidadari, jadi apa. Nah, itu hak Allah SWT. Sebab itu para ulama, khususnya orang-orang kerohanian, dia tidak fikir ini. Dia tidak fikir, tahu tak? Orang-orang kerohanian tidak diajar untuk berfikir ini. Jelas ya? Nah, orang-orang kerohanian diajar fikir setakat ini saja. Buat kebaikan, jadi kebajikan. Itu saja. Jelas ya? Okey. Nah, jadi kita pun sama saja. Jangan kita fikir jadi buat pahala. Nah, Walid secara peribadi mengajar kita semua dan mengajak kita semua, lebih baik kita berpegang dengan metodnya orang-orang kerohanian. Nah, itu lebih bagus. Kenapa? Nah, berdasarkan kepada Maulana Mursyid kita Syekh Abdul Qadir dalam Futhul Ghaib gitu kan. Nah, selagi mana kita beribadah kerana selain daripada Allah SWT, maka itu semuanya makhluk. Kita beribadah kerana makhluk, termasuk apa yang di dunia dan apa yang di akhirat. Nah, apa yang di akhirat itu terkait pahala, syurga dan sebagainya. Betul? Nah, jika demikian, berarti kita masih syirik kepada Allah SWT. Betul kan? Nah, jadi itu lebih ilmu dan lebih munasabah. Nah, kau
punya kepala ada benda lain Datul. Itulah. Betul. Maulid nampak saja kepala kau. Mau aku cakap? Maulid cakap. Apa di kepala kau? Okey. Okey. Atul tidak mau cakap. Apa dia tidak kasih Walid cakap? Kalau dia kasih Walid cakap, kita cerita di situ saja tadi. InsyaAllah. Okey. Jelas ya? Jadi, sebahagian yang tekadnya Jabariyah kita sebut sudah tadi, mereka berpegang dengan kita melakukan ketaatan, dan ketaatan itu tidak membawa kepada kebajikan. Nah, ketaatan itu berada di dalam kebaikannya. Nanti istilah kebaikan ini akan berkembang lah. Namanya ketaatan. Ketaatan. Namanya ketaatan. Mungkin gitu. Nah, kenapa disebut ketaatan? Kerana terkait dengan hal-hal yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasul, itu disebut ketaatan. Faham tak? Kalau tidak terkait dengan perintah Allah SWT dan Rasul, orang tidak sebut ketaatan. Mungkin orang sebut patuh saja. Bosnya yang suruh. Nah, dia patuh kepada bosnya. Itu kan? Karena istilah ketaatan ini, ta'at dalam bahasa Arab ya. Melayu pinjam saja. Perkataan ta'at. Ta'atun. Okay. Maknanya sesuatu melaksanakan sesuatu yang diperintahkan oleh Allah SWT dan Rasul dari sudut caranya. Ya. Nah, kalau Melayu itu ketaatan itu pukul semua saja, pukul rata. Pukul rata tahu? Main borong saja. Okey. Kemudian mungkin ini satu. Yang kedua, keluar lagi apa? Patuh. Keluar lagi apa? Yang seistilah yang membawa kepada kebaikan. Ya kan? Yang ketiga mungkin kenapa ya? Ihsan. Ya, orang panggil ihsan. Macam NGO hantar beras, hantar barang makanan, sembahyang pun tidak. Kan? Benar kan? Itu dipanggil ihsan. Banyak macam itu banyak. Tahu tak? Nah, Walid pun pernah mengikut NGO ini, tahu. Dia orang ajak, kita pergi misi mengantar barang banjir. 2 kali Walid ke Kelantan, sekali Terengganu. Ini cerita 10 tahun 15 tahun yang lalu. Kan? Dia orang ajak Walid. Walid masa itu cergas. Tahu tak? Perahu aku tanggung seorang aja, fiber. Kalau bot ini tidak mampu. Fiber aku tanggung seorang saja, letak di atas. Kan? Masa itu. Jadi pergi dengan dia orang itu. Konvoi 7 biji 4-wheel drive. Konvoi. Jadi kulihat yang sembahyang itu 2 orang saja. Yang lain tidak sembahyang. Kita perhati, tahu tak? Jadi, ihsannya bagus. Bilang ihsannya itu kan? Ihsannya sangat bagus. Peri kemanusiaan, humanity, kemanusiaan yang sangat bagus. Berbuat baik kepada orang, sangat bagus. Tapi itulah, ihsan ini, kalau kategorinya memang kategori kebaikan. Tetapi, bolehkah dia menjadi kebajikan? Itu satu hal. Ya. Jadi Walid sebut faktanya, fakta kebaikan itu apa? Ini bentuk-bentuknya. Kurang lebih, kurang-kurangnya kita ada dasar itu. Okey. Nah, cakap lagi. Terus. Cukup ya, jangan ulang lagi ya. Jadi, menurut pegangan Jabariyah di sini, kita melakukan taat apapun, nah tidak akan jadi kebajikan lah. Jadi maksudnya kau buat ihsan pun tidak jadi kebajikan. Kau ikut perintah gitu kan, pun kau patuh pun tidak jadi kebajikan. Kemudian kau taat pun tidak jadi kebajikan. Nah, itu sisi mereka. Kemudian lagi, dan tiada beroleh kejahatan daripada maksiat. Dan kalau kau buat maksiat pun tidak jadi kejahatan. Jadi kita ada dua. Kalau kita bandingkan, ini perbandingan. Kalau kita bandingkan kebaikan, sisi lain kejahatan. Ya. Nah,
Jadi kalau berbuat kebaikan, jadi kebajikan. Kalau kau buat kejahatan, berarti macam mau cakap apa di sini? Lawan kebajikan apa? Keburukan. Betul, kita katakan keburukan. Kita katakan keburukan. Okey. Buat kejahatan tidak akan jadi keburukan. Buat kebaikan tidak akan jadi kebajikan. Ini menurut Jabariyah. Faham tak? Nah, kalau menurut kita ahli sunnah, nah itu buat kebaikan jadi kebajikan, kemudian sisi Allah jadi pahala, jadi syurga, jadi apa, jadi apa, jadi apa. Begitu. Faham tak? Ini kita ahli sunnah ya. Tapi sisi mereka Jabariyah, kau buat kebaikan apapun tidak jadi kebajikan, kau buat kejahatan apapun tidak jadi keburukan. Faham tak? Berarti kejahatan itu tidak mendatangkan kemudaratan, kebaikan itu tidak mendatangkan kemanfaatan. Jelas bahasanya? Okey. Kalau saya nampak itu, sebab Jabariyah ini, Jabariyah banyak mempengaruhi sekular. Ya. Jabariyah, pemikiran Jabariyah ini banyak mempengaruhi sekularisme. Sekaligus banyak mempengaruhi Mu'tazilah itu sendiri. Jadi dalam pemikiran Mu'tazilah, pemikiran Jabariyah ni, liberal ini sangat kuat. Faham tak? Nah, sebab itu Walid mau kamu orang jelas tentang itu. Sebab nanti yang kelihatan pada sisi Mu'tazilah atau sekular adalah liberalnya. Faham tak? Yang muncul di permukaan Mu'tazilah atau sekularisme adalah sifat liberalnya. Nah, sebab itu yang kita nampak sekarang jika kita perhatikan, liberal itu yang kita nampak. Nah, itulah sekular. Jelas ya? Semalam Walid cakap tentang liberal. Tengok macam mana PM kita punya liberal. PM yang ke-10. Nah, aku cakap saja apa? Dia orang mau tangkap lah. Aku peduli apa? Aku pun macam Sanusi juga. Nah, kan? Nah, bagaimana liberalnya dia ketika dia menanggap persoalan LGBT yang terbaru, ya kan? Nah, beliau mengaitkan Mufti Mesir Profesor Dr. Ali Jumaah menafsirkan seperti mana dia cakapkan. Kemudian Habib Omar menafsirkan. Padahal Habib Omar dengan Mufti tidak menafsirkan begitu. Nah, berarti dia dengan liberalnya menafsirkan ayat Al-Quran. Ya, semalam Walid pun dengar satu video dia baca ayat Al-Quran tentang surah Yusuf. Tentang apa ya? Allah Subhanahu wa taala menjadikan Nabi Yusuf sebagai penguasa Mesir dan memberikan amanah kepada Nabi Yusuf. Nah, dia pun menafsirkan macam dia juga. Dia itu seperti Nabi Yusuf seolah-olahnya. Kan? Diangkat menjadi pemimpin. Nah, dia menjaga amanah. Nabi Yusuf diangkat dengan wahyu, dia diangkat oleh orang Tambun. Itu jawapannya kan. Jadi ada bezanya. Itu Nabi, kau siapa? Dia cuba menyamakan Nabi dengan dia. Nampakkah liberalnya? Itu contoh. Ya. Jadi kamu orang nanti kenal sendiri. Oh, ini pemikiran ini liberal. Tahu dia. Ya. Kalau liberal itu bahagian daripada sekular. Ya. Sampai-sampai mungkin ya. Ada pengkaji Walid tidak tahu. Tapi kalau kamu orang baca di dalam buku tulisan itu siapa? Ahli Parlimen sudah sekarang Melaka itu. Apa nama dia? Zulkifli, Ustaz Zulkifli. Ustaz Zulkifli tulis buku sekular tu kan? Kalau kamu orang baca buku tu, kalau tidak salah Walid, sempat Walid selak-selak baca, ada fakta kajian yang menunjukkan dalam sekularisme atau dalam Mu'tazilah itu liberal 60%. Ya kan? Peratusan sifat liberalnya di dalam sekular atau di dalam Mu'tazilah itu 60. Yang lain itu sikit-sikit saja. Ya. Nah, itu. Itu satu pendapat. Pendapat lain mengatakan 50, kan? Tidak ada pendapat yang mengatakan sekular kecil di dalam kelompok itu. Sekular besar. Ya. Bukan sekular apa? Liberal. Nah, liberal dominan seolah-olahnya. Ya. Okey. Tetapi
menurut Jabariyah ini ya, khair katanya, khair. Khair, itulah kebaikan. Khair itu kebaikan. Dan syar itu maknanya kejahatan. Nah, kita pun tulis kejahatan tadi kan. Khair dan syar. Maksiat, taat dan maksiat. Ya, ini sisi pemikiran Jabariyah. Baik dan buruk. Kita terjemah begitu mudah. Ya. Baik, kebaikan baik, kejahatan buruk. Khair dan syar, baik dan buruk. Taat dan maksiat. Bagi Allah Subhanahu wa taala jua. Maksudnya tidak ada kaitan dengan kita. Semua bagi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi tidak ada kaitan dengan kita. Maksudnya tidak ada kaitan dengan kita itu apa? Nah, kau buat baik pun tidak ada apa-apa. Kau buat buruk pun tidak ada apa-apa. Paham enggak? Jelas ya maksudnya. Menurut Jabariyah, lina kau buat baik pun tidak ada apa-apa. Tidak ada manfaatnya. Kau buat buruk pun tidak ada mudaratnya. Paham enggak? Nah, itu doktrin pemikiran. Jadi, kalau berbuat baik tidak ada apa-apa, berbuat buruk pun tidak, berbuat baik tidak ada manfaatnya, berbuat buruk tidak ada mudaratnya. Ya, kalau begitulah dasarnya, manusia mau pilih apa? Nah, kita jangan tanya manusia apa, kita tanya abang rantau kita dulu supaya dia jangan pening-pening dia, ya kan? Kalau buat baik pun tidak ada apa rantau, tidak ada manfaatnya. Buat buruk pun, yang buruk yang kau buat itu pun tidak memberi mudarat apa-apa. Nah, kamu mau yang mana? Kau cenderung buat yang mana? Nah, aku jawab dulu, aku takut kau malu mau jawab. Kalau Walid, aku cenderung buat yang buruk itu. Syok. Tahukah? Faham tak? Nah, aku kasih spesifik sikit lah. Kan? Yang baik tidak memberi manfaat apa-apa pun. Yang mudarat tidak, yang buruk tidak memberi mudarat apapun. Yang buruk itu aku kasih kau spesifiknya adalah perempuan-perempuan gitu. Nah, jadi kau campur perempuan, kau bergaul dengan perempuan, kau buat apapun, nah, tidak akan memudaratkan apapun dunia dan akhiratmu gitu. Ya. Baik kau sembahyang, kau apa, itu pun tidak memberi manfaat apapun dunia dan akhiratmu. Nah, kamu buat yang mana rentau? Nah, kamu buat yang buruk kan? Syok kan? Kau pun macam aku saja. Betul kan? Faham Jul? Nah, kalau macam itu kita jadi beach boy pak. Pakai sepeda saja. Tapi kau boleh baju, aku perut besar tidak boleh. Malu orang saja. Macam-macam ada kan? Betul kan rantau? Kau tidak pernah tengok ke beach boy? Kau di tengah, atas sana di tengah kan? Tidak ada. Aduh, Masya Allah. Macam mana? Ya, inilah liberal. Ya, ini gambaran-gambaran liberal. Ya, kau nampak nanti. Okey. Jadi kalau sudah baik dan buruk itu, baik tidak memberi manfaat, buruk tidak memberi mudarat, taat itu juga tidak memberi manfaat, maksiat juga tidak memberi mudarat, semuanya Allah, terkait Allah saja, tidak terkait dengan kita. Berarti kita akan buat yang salah saja. Kita akan buat, ya, kita yang Jabariyah tadi ya, cenderung akan melakukan yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Betul? Faham enggak? Itu sih. Nah, orang perempuan pun sama saja. Walid mau kasih contoh, ya. Kalau kau taat tidak memberi manfaat, kau bukan taat tadi, istilahnya apa? Kau buat baik tidak memberi manfaat, kau buat buruk tidak memberi mudarat. Nah, Walid kasih contoh. Kau tutup aurat ya, kau pakai tutup aurat ini tidak memberi manfaat apapun padamu. Dunia dan akhirat. Nah, kau tidak menutup aurat pun tidak memberi mudarat apapun padamu dunia dan akhirat.
Nah, agak-agak kau mau pilih yang mana? Ini cerita luar daripada ahli sunnah wal jamaah. Ini cerita liberal ini. Jika, ya, persoalan Walid, jika kau pakai begini, nah, aku cerita pakai begini saja. Cerita kau pakai begini, kau mau tanya siapa ya? Kau mau tanya Mimi. Karena Atul tengok kau. Betul Atul tengok kau tadi kan? Nah, sebab tu aku bilang ketika Walid mengajar, jangan tengok-tengok orang itu, tengok orang ini, tengok masing-masing. Nah, itu sebabnya. Nah, Mimi kau jawab ini. Macam mana tadi? Okey. Kalau kau menutup aurat, Mimi, tidak memberi manfaat apapun padamu di dunia dan di akhirat. Ya. Dan lagi satu, jika kau tidak menutup aurat pun tidak memberi kemudaratan apapun padamu di dunia dan di akhirat. Nah, kamu nanti pilih yang mana? Jujur, Pak. No, pilih tidak tutup aurat kan? Pilih rambut mau kasih setting-setting gitu kan? Orang Indonesia yang rambut dia macam sanggul besar-besar tu dia apa? Dia palsu kan? Tu dia punya sanggul besar macam mana? Banyak palsu, dia agak-agak lah. Selitnya. Cenderung bukan Mimi seorang, kau jangan segan Mimi, Pak. Bukan kau seorang, Pak. Semua orang perempuan, nenek-nenek, makcik-makcik, nenek-nenek, dia orang pun pilih untuk tidak tutup aurat, tahu tak? Kenapa? Semak kan? Panaslah, begitulah, beginilah, betul kan? Ya. Nanti nenek-nenek pun pakainya nanti merah, mata biru, nenek-nenek semuanya. Sekarang pun berlaku sudah, itu kak. Allah, Masya Allah. Nah, jadi jika kita faham dari sudut itu, ya, sebelum kita lanjut ya, implikasi daripada pemikiran begini, umat akan melihat dan meringankan. Faham tak? Umat akan melihat dan meringankan perintah Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Jelas ya? Meyakini itu satu soal. Meyakini itu hal lain. Meyakini itu hal bahagian daripada iman, betul? Nah, kalau beriman dia selesai masalah. Kita tidak perbincangkan ini. Yang kita perbincangkan umat yang dalam keadaan yang belum sampai kepada meyakini. Nah, itu yang kita perbincangkan. Nah, ketika itu mereka akan melihat kalau sudah tidak ada manfaat, kalau sudah tidak ada mudarat, ya, dalam dua hal yang disebutkan tadi, nah, dia akan mengikut kecenderungan hawa nafsu, betul? Nah, sebab itulah umat mutaakhir ini lebih cenderung mengikut hawa nafsu. Karena itulah pandangan mereka. Karena liberal itu, ya, pemikiran liberal itu menjadi pegangan mereka. Paham tak? Jadi cenderung buat apa saja, Pak. Tidak solat pun dia okey, tidak ada rasa apa-apa. Ya? Okey, paham sudah. Mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Kemudian katanya, dan adalah ia Jabariyah. Ia kelompok Jabariyah. Dan adalah ia ai Jabariyah, ya. Nanti ia kamu orang cari siapa ia. Nah, sebab itu setiap yang Walid pertama sekali penting adalah dhamir, ganti nama itu mesti didhabit. Nah, itu cara orang mengaji kitab klasik pun sama saja. Setiap dhamir itu didhabit. Kadang-kadang kita mencari itu kita tidak tahu nya siapa nya? Nyonya. Tiba-tiba datang nyonya pula dalam kitab. Macam mana? Contoh. Jadi ganti nama. Ia itu adalah ganti nama, dipanggil ganti nama. Dan adalah ia Jabariyah, putus asa daripada rahmat Allah. Putus asa daripada rahmat Allah. Nah, putus asa ini ada beberapa makna dari pemaknaan dan tafsiran. Satu, putus asa berarti malas mau minta ampun,
malas mau minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Rasa macam minta pun Allah Subhanahu Wa Taala tidak izinkan, tidak perkenankan. Nah, itu satu pemaknaan putus asa. Ya. Nah, putus asa itu lazim berlaku kepada orang-orang yang buat ibadat. Ya kan? Tapi ada satu putus asa yang dimaksudkan terkait dengan perbincangan kita di sini adalah tidak mempunyai hubungan. Itu. Makna putus asa di sini, ini berdasarkan kepada kaedah tafsir ayat-ayat akidah ya. Tafsir ayat-ayat akidah kita ada sebenarnya. Tafsir akidah, tafsir ayat-ayat ahkam, tafsir ayat-ayat fiqh. Kita ada semuanya. Tafsir itu, tinggal lagi kesempatan tidak ada. Mau sempat macam mana Walid asyik tidur saja, janji mau mengajar pagi. Aku sakit, kamu orang ni berkira saja. Sakit mau buat macam mana? Nantilah pasang mikrofon, pasang ada semua kan? Jul, terpasang itu. Sakit pun aku mengajar, dia tertilam aku sambil tidur, aku baca kitab. Boleh kan Jul? Jul ketika itu berada di kandang kambing sambil dengar mengaji. Mizi ketika itu berada di pondok belakang sana sambil tidur. Rantau ketika itu dalam gua sambil dengar mengaji. Kamu orang pun dalam dom kamu orang sambil dengar. Boleh kah? Kalau boleh kita pasang speaker ada. Bolehkah Mimi? Takut aku sini mengajar seorang-seorang, kau tidur. Letih saja. Okey, jadi makna putus asa di sini, nanti ada dalil ya, nanti dibacakan dalil ya, betul. Ya. Makna dan adalah ia Jabariyah putus asa dengan maksud putus asa daripada rahmat Allah dengan maksud tidak ada pergantungan. Itu tadi kan? Tidak ada hubungan, daripada hubungan itulah kemudian tidak ada pergantungan, ya kan? Ya, mula dengan tulis dulu ya. Tidak ada hubungan. Ini whiteboard besar ini. Kalau besar lagi whiteboard pun penuh juga aku rasakan. Perkataannya putus asa. Berdasarkan kepada firman Allah tadi ya. Jadi putus asa itu tidak ada satu hubungan. Betul kan? Okey. Daripada hubungan itu kebergantungan ya. Jadi tidak ada hubungan, tidak ada kebergantungan. Okey. Yang kesimpulannya, apabila tidak ada dua ini, disebut tidak ada tawakal. Okey. Disebut tidak ada tawakal. Nah, itu pada sisi kita. Ini terkait dengan dalil apa ya? Wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, wa 'alallah, dan kepada Allah Subhanahu wa taala lah orang-orang yang beriman. Orang-orang yang beriman itu bertawakal. Gitu. Ya kan? Jadi gambaran orang beriman dia bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang yang tidak beriman, nah mereka tidak ada hubungan, mereka tidak ada kebergantungan, berarti mereka tidak ada tawakal kepada Allah SWT. Nah, itulah keadaannya kelompok Jabariyah ataupun liberal ini. Mereka seolah-olah tidak ada hubungan dengan Allah SWT. Nah, sebab itu PM ini dia cakap, dia bohong pagi, dia bohong petang, dia bohong malam. Nah, Walid ijtihad sudah ya, ijtihad nafsi. Kamu orang jangan ikut, Walid sendiri saja. Kamu orang jangan ikut. Ya. Walid mau bilang PM ini dia bohong pagi, dia bohong petang, dia bohong malam. Nah, itu ijtihad nafsi Walid. Sebab Walid sentiasa ikut saja perkembangan. Tahu tak? Ya, contohnya macam kita cerita tadi, macam mana dia boleh bohong
Sedangkan ulama itu bercakap lain. Dia boleh berbohong begitu. Masya Allah. Nah, Walid tahu bahawa dia bercakap itu dia bersandarkan kepada soalan. Ada soalan daripada wakil LGBT itu. Ya kan? Nah, Walid pun ikut perkembangan. Soalan LGBT itu tentang bagaimana kedudukan mereka ini. Jadi, Habib Omar menjawab, sepatutnya jangan begitu. Kan? Kita jadi hamba Allah yang baik. Nah, dia jawab begitu dengan penuh kelembutan. Bukan dia mengiyakan LGBT itu. Faham tak? Dan dia tidak mengatakan LGBT ni bagus, kamu orang sepatutnya promote lagi, buka bengkel engine Volkswagen banyak-banyak. Jadi dia tidak cakap itu lah. Ha? Nah. Kau ketawa saja. Nah. Dia tidak cakap itu, Habib Omar. Dia bercakap, kenapa jadi begitu? Sepatutnya kita berada di fitrahnya, di jalan yang benarnya. Ya, kembalilah kepada Allah, taat kepada, itu yang dia cakapkan. Begitu juga Profesor Dr. Ali Jumaah, sama saja. Datang dia, macam itu pula dah tafsirnya. Jadi melihat perkembangan ini semakin banyak pembohongannya. Apalagi pembohongan itu sudah membabitkan masalah ummah yang besar. Ya, jadi secara peribadi, Walid berhak untuk mengkritiknya. Tahu tak? Semua orang jangan. Nanti kena tangkap nanya saja. Okey. Terus. Dan adalah ia Jabariyah. Walid sebut Jabariyah dan liberal. Jabariyah liberal. Begitu. Kan? Supaya kamu orang nanti ingat Jabariyah adalah liberal. Jabariyah adalah liberal. Putus asa daripada rahmat Allah, putus hubungan dan pergantungan. Ingat? Putus tawakal. Nah, itu terserah. Mahir sudah, faham sudah. Nah, sebut tawakal pun tidak salah. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur. Tahqiqnya ahli sunnah. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur. I'tiqad pegangan. Yang demikian itu yang telah kita bincangkan. Kufur boleh menyebabkan jadi kafir. Kenapa? Kerana menyalahi beberapa nas Al-Quran dan hadis dan ijma'. Musannif kitab kita ini dia tidak menguraikan kerana ataupun sebab itu secara fakta yang secara fakta yang umum. Dia terus kepada fakta khusus saja. Kerana menyalahi beberapa nas Al-Quran dan hadis dan ijma'. Nah, pada hakikatnya betul. Setiap yang menyalahi nas Al-Quran, nas hadis dan ijma', siapapun boleh membawa kepada kufur, ya. Nah, itu muktamadnya Ahlussunnah wal Jamaah. Okey. Nah, jika kita mendasarkan kerana apa menjadi kufur itu, ya, jika kita mendasarkan kufur yang terjadi, kufur yang yang difatwakan oleh para ulama Ahlussunnah wal Jamaah terhadap liberal atau Jabariyah itu tadi adalah kerana menyalahi nas Al-Quran, hadis dan ijma'. Nah, itu adalah satu perkara yang tidak boleh disangkal. Kan? Tetapi pada hakikatnya akidah mereka yang kita baca tadi pun sudah dapat digambarkan sudah, kan? Macam mana kehidupan jika manusia berpegang dengan buat baik tidak ada manfaat, buat buruk tidak ada mudarat. Bagaimana kehidupan nanti berlaku. Boleh faham kami ini? Kita andaikan jika doktrin ini ada di dalam semua manusia. Ya, kita jangan lupa, ya. Manusia bukan semua terlibat dengan doktrin ini. Ya. Manusia yang terlibat dengan doktrin ini adalah manusia yang rusak agamanya. Tidak kira agamanya itu Hindu kah, agamanya itu Buddha kah, agamanya Kristian kah, agama apapun. Yang terlibat dengan doktrin ini pasti rusak agamanya. Ya? Karena doktrin setiap agama pertama bertuhan. Betul? Nah, kedua pertama bertuhan, kedua agama itu beragama itu, kan? Dan yang ketiga kehambaan. Ya, semua agama doktrinnya sama saja. Faham tak?
Nah, kemudian terjadinya berbeza agama itu selepas penyelewengan-penyelewengan yang datang kemudian. Betul? Nah, jadi semua agama pada dasarnya ada metod, ada kaedah buat baik dapat kebajikan, buat buruk dapat kemudaratan. Apa tadi kita guna istilah? Buat baik dapat manfaat, buat buruk dapat mudarat. Semua agama. Faham tak? Nah, cuma istilahnya berbeza. Dalam agama Hindu mereka panggil karma. Betul kan? Nah, itu Walid berdasarkan kepada kitab Hindu. Walid baca kitab Hindu tahu tak? Walid baca Shiva, Walid baca Brahma. Ada di dalam di mana? Di atas kah? Tidak ingat di mana. Rumah banyak. Ada kan? Walid baca. Jadi dalam agama Hindu, Walid kirakan Hindu dengan Buddha ini ada kemiripan. Kalau Hindu, dia percaya 3 dewa. Selain daripada Tuhan, dia percaya ada 3 dewa yang mengiringi Tuhan. Itu Hindu. Kalau Buddha, dia mempercayai satu saja, Gautama. Kan? Kemudian disebut Gautama Buddha. Nah, Walid mengaji sampai situ. Tahu tak kamu orang? Kamu ingat Walid ini cap ayam tak? Sampai situ Walid belajar. Dulu Walid hampir-hampir mau pergi Nepal, tahu tak? Hampir-hampir mau pergi Nepal, aku mau belajar agama Buddha. Cari sudah, fikir sudah. Walid baca buku, baca tentang agama Buddha di Thailand. Sebenarnya agama Buddha di Thailand itu bohong, tahu tak? Agama Buddha di Thailand itu, nah orang Thailand itu pun bohong sebenarnya. Yang beragama Buddha. Agama Buddha yang masih betul-betul Buddha di Nepal, masih ada di Nepal. Itu betul-betul Buddha. Yang di Thailand ini bohong sudah. Sebab apa Walid bilang bohong? Sebab banyak main sihir. Kan? Mana ada ajaran Buddha sami-sami main sihir? Mana ada? Betul kan? Tidak ada. Bahkan didoktrinkan dalam agama Buddha, sampai-sampai kepada makanan yang berdarah jangan dimakan. Makanan apa? Bukan berdarah, apa dia bilang? Benda yang bernyawa. Dia orang tidak makan benda berdarah. Itu apa? Itu doktrin. Nah, kalau kita sebutkan doktrin ihsan, doktrin ihsan antara makhluk dengan makhluk, faham tak? Nah, itu baru betul Buddhanya. Di Thailand sudah tidak ada. Kenapa boleh bilang tidak ada? Tadi boleh sebut sudah. Itu sami-saminya main sihir semuanya. Kan? Apabila sami-saminya main sihir, nah orang-orang yang beragama Buddha semuanya mau main sihir saja. Tahu tak? Nah, ketika semuanya main sihir, kita nanti lawan sihir dia orang. Nah, kita mau tengok siapa yang angkat bungkus lari. Okey, sampai sudah. Ajak sampai sudah. Okey. Jelas. Okey. Mana tadi? Hilang sudah. Okey, jadi kita dapat ya. Tadi Walid cerita tentang mau pergi Nepal ya. Sambungkan cerita. Nah, di Nepal itu masih ada. Ya, masih ada Buddha yang benar-benar Buddha. Dulu Walid mau pergi ke sana, tapi masa itu kekangan ekonomi sikit dan sebagainya, jadi Walid pun tidak sempat. Tidak Walid pergi mau kaji juga, Pak. Jadi jangan kau fikir Walid belajar Hindu mau jadi Hindu, belajar Buddha mau jadi Buddha. Kamu orang ni pun merapu saja. Walid tetap Islam, tahu kan? Hanifah, ya. Okey. Jadi itu dari sudut itu kita sebut ya. Dari sudut apa kita sebut tadi, implikasi langsung tidak langsung doktrin liberal ini. Okey. Nah, yang terbesar adalah menyalahi nas Al-Quran dan hadis dan ijma'. Nah, sebagai contoh didatangkan kepada kita firman Allah Subhanahu wa taala, la taqnatu min rahmatillah, yakni janganlah kamu putus asa
daripada rahmat Allah. Pemaknaannya seperti mana kita sebutkan tadi. Janganlah kamu putus asa dari rahmat Allah. Janganlah kamu putus hubungan. Janganlah kamu putus kebergantungan, ya, dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang kesimpulannya putus tawakal. Jadi Allah melarang hal itu. Nah, tiba-tiba datang kelompok Mu'tazilah ini, datang kelompok liberal ini. Nah, mereka cenderung dengan pemikiran, dengan i'tiqad sebegitu. Nah, langsung memutuskan hubungan dengan Allah SWT. Faham tak? Istilah memutuskan hubungan dengan Allah ini banyak digunakan di dalam kerohanian, dalam ilmu tasawuf, dalam ilmu kerohanian. Nah, tapi kita bawa dalam hal ini bagi menjelaskan maksud putus asa itu. Faham betul? Jadi kita jangan pada bila-bila masa pun mana boleh putus hubungan dengan Allah. Pada bila-bila masa pun mana boleh tidak bergantung dengan Allah SWT. Betul. Tidak kira kau jadi apapun. Tidak kira kau keadaan apapun. Mau hidup kah, mau mati kah, mau macam mana kah, tetap kita perlu ada hubungan dengan Allah, perlu ada kebergantungan dengan Allah SWT. Betul, Jul? Jangan kaya sikit saja sudah hilang hubungan dengan Allah, sudah hilang pergantungan dengan Allah SWT. Tunggu bah. Kaya itu akan merosakkanmu. Kesenangan itu akan merosakkanmu. Nah, itu yang terjadi. Faham betul? Boleh tadi lihat satu video. Tadi petang tadi sebelum mengajar petang tadi, tertengok satu video di Indonesia. Temu bual, ini cerita orang perempuan. Temu bual, yang menemu bual itu perempuan, yang ditemu bual pun perempuan. Isunya adalah isu berzina, apa ya? Kalau yang tadi boleh dengar isu isteri sudah menjadi istri, tetapi berzina dengan orang luar, dengan bos lah, dengan sama-sama bekerja di pejabat lah, isu itu. Kan? Walid mula dengar apa hal? Rupa-rupanya mereka membincangkan tentang isu itu, dan ternyata pandangan isteri-isteri yang melakukan hal ini, pandangan mereka adalah liberal. Pandangan mereka kan adalah liberal. Saya milik suami ketika di rumah. Nah, ketika di rumah itu betul saya milik suami. Ya. Nah, ketika di luar rumah saya bukan milik suami, saya milik diri saya sendiri. Berarti saya berhak untuk bersama siapa yang saya suka. Itu liberal itu. Faham tak? Nah, perkara ini terjadi di Kuala Lumpur, bandar-bandar besar sana terjadi sudah. Mungkin kita di Bukit Selambau ini tidak ada, mungkin saja. Tapi kalau di bandar besar memang ada terjadi seperti itu juga. Kan? Nah, ini kita bercakap tentang interview itu. Mungkin saja si sang suami itu di rumahnya ada isterinya. Di luar rumah, nah dia pun bebas saja untuk melakukan zina dengan siapa-siapa pun. Allah, Masya Allah, Tabarakallah. Inilah liberal. Fahamkah? Allah, Masya Allah. Okey, kemudian kata musannif. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa tiada beroleh pahala. Daripada doktrin satu kepada doktrin dua. Semua orang boleh notekan. Muka surat 32. Nah, itu doktrin satu. Ada kaitan semuanya itu. Daripada doktrin satu kepada doktrin dua yang kita bincangkan pada malam ini. Nah, sekarang doktrin 3. Setiap satu doktrin itu berkait. Ya. Nah, tengok. Dan setengah mereka itu adalah i'tiqadnya bahawa tiada beroleh pahala dan seksa daripada berbuat kebajikan dan kejahatan. Nah, kalau kau buat kebajikan pun kau tidak dapat pahala. Kalau kau buat kejahatan maksiat pun kau tidak akan diseksa. Nah, itu doktrin. Ya kan? Bermula daripada yang tadi, nampakkah kaitan? Doktrin yang kedua kita baca tadi,
kau buat kebajikan tidak manfaat, kau buat kejahatan tidak mudarat duniamu dan akhiratmu. Nah, daripada situ berkembang, ya. Kau buat baik, nah, kebajikan di situ artinya baik. Kau buat kebajikan baik, kau tidak akan dapat pahala. Nah, kalau kau buat jahat pun kau tidak akan diseksa. Nah, nanti berkembang lagi, mungkin yang ketiga, ya kan, atau mungkin dalam susunan-susunan lain. Akhir sekali sebenarnya dosa itu tidak ada, pahala itu tidak ada, syurga itu tidak ada, neraka itu tidak ada. Nah, akhir sekali doktrinnya begitu. Nampak tak? Okey, dan ini kita tengok ini saja. Dan setengah mereka itulah i'tiqadnya bahawa tiada beroleh pahala dan seksa. Pahala untuk kebajikan dan seksa untuk kejahatan. Nah, tidak berlaku itu. Tidak beroleh ai berlaku. Supaya perkataan itu tidak apa ya? Perkataan itu tidak nanti memayahkan kamu orang. Dan setengah mereka itulah i'tiqadnya bahawa tiada beroleh pahala, tiada beroleh ai apa tadi? Berlaku. Tiada beroleh ai berlaku pahala bagi kebajikan dan berlaku seksa bagi kejahatan. Mana mungkin begitu? Tapi itulah liberal, ya. Itulah Jabariyah. Mereka bercanggah dengan Allah SWT. Nah, ada dalil yang di bawah. Okey. Maka i'tiqad yang demikian itu kufur. Tahqiq ahli sunnah wal jamaah, i'tiqad pegangan yang demikian itu kufur. Boleh menyebabkan jadi kafir. Boleh membatalkan iman, membatalkan Islam. Nah, kenapa? Kerana firman Allah Subhanahu wa taala, ada firman Allah, ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Barang siapa berbuat kebajikan qadar sezarrah. Ini bahasa lama, qadar sezarrah. Nah, kau buat kebajikan kecil. Zarrah itu adalah kecil, ya. Zarrah adalah apa mau sebut? Partikel-partikel yang terkecil. Partikel apa ya? Partikel. Ni Walid mengaji orang putih sekerat ini yang payah ni, tahu tak? Nah, dia ada elemen-elemen besar. Nah, elemen-elemen besar itu adalah apa yang boleh dilihat dengan mata kasar. Okey? Faham tak? Itu dipanggil elemen-elemen besar. Ada elemen-elemen kecil yang tidak boleh dilihat dengan mata kasar. Nah, itu tentang mata kasar kita, ya. Kemudian orang mencipta lagi alat teknologi yang boleh meneroka, yang tidak boleh dilihat dengan mata kasar itu boleh dilihat dengan teknologi itu. Nah, mereka namakan dengan mikroskop. Apa kop? Boleh tidak tahu lah. Termasuk Pak Kop, Yakub dan sebagainya. Mereka ciptakan itu, betul? Nah, berarti dengan teknologi itu boleh dilihat apa yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar. So, dengan sendirinya apa yang boleh dilihat dengan teknologi itu tadi yang namanya mikroskop itu pun tadi diklasifikasikan sebagai kelihatan, diklasifikasikan sebagai boleh dilihat. Faham tak? Nah, kemudian jika ada lagi lebih halus boleh dilihat, ada lagi lebih halus masih boleh dilihat, maka itu tetap boleh dilihat. Faham tak? Nah, jadi dilepas daripada halus yang boleh dilihat itu sampai yang terhalus. Itulah dipanggil zarrah. Ya. Ada pendapat mengatakan zarrah itu adalah sesuatu yang tidak boleh dilihat tapi dapat dirasa. Itu pun disebut sebagai zarrah. Bagi makhluk, ya, bukan bagi Tuhan. Bukan bagi Allah Subhanahu wa taala. Itu pandangan-pandangan para ulama yang berbincang tentang hal itu. Nah, ada yang lain mengatakan zarrah itu adalah atom-atom yang kita sebut partikulas itu tadi. Nah, itu lagi payah bahasanya, kan? Sudah atom-atom sudah. Yang kamu orang tahu atom-atom itu bom.
Sedangkan atom adalah molekul-molekul daripada zarah-zarah yang boleh mencetuskan tenaga. Itu yang jadi meletup dan sebagainya itu. Itulah dia. Kan? Sekarang orang tidak cakap atom lagi, orang cakap nuklear. Nuklear itu lebih halus daripada atom. Ya. Halus sampai tidak kelihatan, tetapi mempunyai kapasiti yang boleh memusnahkan. Itu. Ada guru yang cerita dengan Walid. Katanya ini halus nampak dengan mata. Mata pen ini nampak dengan mata ya. Sedangkan nuklear itu tidak kelihatan dengan mata, tidak kelihatan dengan mikroskop yang kita sebutkan tadi. Nah, dalam keadaan dia tidak kelihatan itu, dia boleh mencetuskan satu letupan yang besar. Faham tak? Nah, ini berarti halus sampai tidak nampak, boleh mencetuskan satu letupan yang besar sebab tenaganya. Nah, kau bayangkan kalau diisi dalam satu apa ya? Nah, orang buat roket-roket itu kan, yang kita tengok dia orang tembak-tembak perang Ukraine dengan Rusia, tengok Ukraine tembak, Rusia pun tembak. Satu-satu roket itu besar-besar pokok kelapa itu, besar lagi kat dia. Nah, kalau dipasangkan di dalam itu, dimasukkan di dalam itu, kau bayangkan boleh musnah macam mana. Itulah dipanggil nuklear. Okey, jadi bukan mau cerita tentang itu, mau cerita tentang sifatnya yang halus. Faham tak? Nah, itu dipanggil zarrah. Ya, dalam bahasa Arab disebut dengan zarrah. Zarrah ya, bukan Zahra ya. Nanti kamu orang pulang sebut Zahra. Zahra itu nama orang. Nama-nama klasik itu. Kan? Jadi kalau Mizi nanti kau menikah dengan, saya mau menikah dengan seorang yang namanya Zahra Walid. Nah, Walid andaikan umur dia mungkin 40 lebih sudah. Nah, nanti Walid tanya kau, kenapa kau mau menikah dengan Zahra? Umurnya 40 lebih sudah. Nah, Walid andaikan begitu apa? Nah, kau menjelaskan bahawa bukan Walid, dia baru umur 18. 18 dengan nama Zahra berarti orang baik. Tahukah? Faham ini? Nah, kalau umurnya 18 berarti bayar kau saja kan? Namanya Zahra pada sisi Walid adalah orang yang bagus. Dari keluarga yang bagus, mak bapaknya yang bagus gitu. Karena orang sekarang mana mau nama Zahra? Christina Aguilera. Tuh, nama anaknya sekarang tahu kah? Semua nama-nama yang nama itu tidak boleh disabit Yahudi kan, Nasara kan, tidak wajar kita sabit betul kan? Tapi satu sisi lain Nabi berpesan jangan nama anak-anak itu nanti jangan malu ketika dipanggil. Para sahabat bertanya, malu bagaimana Rasulullah? Nah, katanya malaikat akan memanggil nama yang kita namakan kepada anak-anak itu. Betul? Nah, kalau kau namakan Christina Aguilera, malaikat pun akan panggil Christina Aguilera. Malaikat pun terbelit lidah mungkin mau sebut Christina Aguilera. Nah, lanjutan kata Nabi SAW, ketika nama anakmu dipanggil, sekalian makhluk mendengarnya termasuk malaikat. Jika buruk nama anakmu, mereka akan mentertawakan nama anakmu. Faham tak? Ketawa saja malaikat-malaikat ni, ketawa saja sekalian makhluk Allah SWT yang lain. Masya Allah, tabarakallah. Kasihan buah anak kita. Jadi jangan letak nama-nama yang boleh faham lah, kan Jul? Jangan Christina Aguilera ya. Kalau kau tanya Walid, apa Christina Aguilera? Aku pun tidak tahu. Okey. Jadi macam boleh cakap Mizi tadi bagus sebab jika namanya Zahra. Okey. Ini nama kalang kabut saja. Kemudian kata musannif, kita bincang pada minggu depan. Wallahu a'lam bishawab. Kubah. Wallahu a'lam. Ini siapa punya? Tertinggal tadi. Ini lagi. Ada soalan kah? Apa pula dah cek? Ikut sekolah cek. Habis, dah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma hdina siratal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم أقم الصلاة